مرحبا بكم. اليوم باش نخدمو ان شاء الله l'exercice 1 de la série suite série fonction linéaire donc destiné يجمو يخدمو les élèves première année secondaire و deuxième année économie service. D'accord, كنرابيل ليهم به. Donc قال لي soit f une fonction linéaire telle que عطاني f de moins entière égale à 2. Donc premièrement قال لي déterminer la fonction f et puis d'autres questions. Ben, غنمشيو pas à pas. Donc l'exercice نتاعنا 1. D'accord. Donc شنو عطاني لهنا؟ عطاني قال لي الفونكسيون نتاعي فونكسيون لينيير. دونك فونكسيون لينيير هي فونكسيون définie de r à valeur dans r. شنو معناها de r؟ معناها x وين موجودة؟ x موجودة في r à valeur dans r. معناها x كي تعوض هنا في n'importe quelle expression x الفالور نتاعها ستان ريال، كي تحسب له تعوض اف تحسب اف دو اكس لسيت اكسبرسيون هي ا فوا اكس. دونك هنا تحصل بالطبيعه على ستان ريال خاطر اكس ستان ريال والا كيف انه والا ستان ريال. داكوغ. دونك هذه الفورم تسمى كانونيك ولا ليكسبرسيون دو اف. بي دونك انا قال لي دونك عطاني قال لي اف فونكسيون لينيير دونك سيتادير اف دي اكس فورم جينيرال نتاعها ا فوا اكس. بي وعطاني دوني قال لي اف دو موان انتير سي دو. بي قبل ما نجاوب على الكاسيون دونك لهنا اف دي اكس انا باش نعرف عندي اف دو اكس هي ا اكس دونك ايكال سي تان يغريك. دونك لو اكس سي لونتيسيدون d'accord. L'antécédent il somme de y par f ou l'y c'est l'image de x par f. D'accord. Mais donc on a dit f de moins entière égale à 2. Donc ce qui signifie نعوض x بالموان entière. D'accord. Donc تولي لي a fois moins entière قداش égale à 2. معناها عبارة أخرى l'image de moins entière par f et 2 ou 2 هي l'antécédent de moins entière par f. Donc هنا عندي a fois moins entière égale à 2 هذه équation. Donc l'inconnu نتاعها شكون هو a. D'accord. Donc ce qui signifie a قداش est égal donc égal à 2 sur moins entière. Donc à quoi est égal 2 فاش باش نضربوه في الانفيرس دو moins entière هو شنو moins 3 sur a اللي هو moins 3. Donc a 2 fois moins 3 donc ça fait 6. Moi si je m'excuse. Donc d'où f de x شنو هي l'expression نتاعها هي moins 6 x. D'accord. Mais deuxièmement je طلب مني question très importante قال لي calculer 2f de 5 plus 2f de moins 5. معناها نحسب واش اللي عندي l'image de moins 5 نزيدها دو فوا نزيد دو فوا l'image de moins 5. قال لي احسبهم. باهي دابور كيما نلاحظوا لهنا عندي 5 وهنا عندي موان 5. داكوغ. باهي باش شو يحسبوا ليماج دو 5 فوا 2 وليماج دو موان 5 فوا 2. لا اوزاش نعملوها بالذكاء بالكدا. دابور دونك اف دو 5 هي شني كي نرجع انا ليكسبرسيون لا فورم جينيرال هي 5 فوا لو كوفيسيون. سامحوني ما حطيتلكمش لو ا سي لو كوفيسيون دو اف لو كوفيسيون دو اف. داكوغ. باهي وطبعا نقولوا على ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك انا نعوض الاكس باش نعوضها بالخمسه شتولي لي اف دو 5 5 فوا ا. دونك 2 فوا 5 فوا ا هي اف دو 5 بلس 2 اف دو موان 5 الاكس باش نعوضها الا 5 معناها الا 5 في ا دونك فوا موان 5 فوا ا. داكوغ. 2 فوا 5 ا صافي 10 ا ولهنا 2 فوا موان 5 ا هي موان 10 ا. 10 ا موان 10 ا يتشطبوا يولي لي زيرو. من غير ما نقعد نعوض نحسب لو 5 كنت تولي لي كالكول في العدد يولي لي عدد صعيب في الكالكول نتاعو. داكوغ. بي تو قال لي سوا دي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو اف. troisièmement construire. بي فونكسيون افين ديما تتعدى باغ لوغيجي. شنو معناها؟ معناها دروات هي دروات سي اون دروات ريبريزونطاسيون ديما تتعدى باغ لو بوان او l'origine de Robert معناها او لو كوردوني 0 0 ابارتيان للكور. باهي تبعوني واش نعملوها في باج وحده وباش تفهموني. قبل هذاك قبل ما نحسب انا معناها نعمل لاكور ناخذ دي بوان نحسب لهم معناها ناخذ دي زونتيسيدون نحسب لهم لوغ ايماج. داكوغ.
تابعوني. هنا ديما عندي الزيرو ليماج نتاعو زيرو، ناخد دو بوان بوزيتيف دو بوان نيجاتيف. باهي تابعوني بالكدا. باهي مثال أنا في البارتي بوزيتيف. دونك مثال ناخد l'image de 1. L'image de 1, نعوض x بال 1, d'accord. L'image de 1 c'est combien? C'est moins 6. باهي نجم ناخد بوان آخر نخدمها حتى بذكاء. l'image de شكون؟ de 1 demi. علاش؟ كي نعوض 1 demi. Donc 1 demi fois moins 6 ça fait moins 3, d'accord. باهي تو ناخد في الكا نيجاتيف. ناخد مثال كيف l'image de moins 1. l'image de moins 1 c'est 6 و l'image كيف نتاع moins 1 demi ça fait 3, d'accord. باهي تبعوني تو كيفاش باش نعملو لا كورب نتاعي. دونك هذا روبير اوتونومي. حطيت كونفيرم لي بوان. دونك عندي لا 1 demi moins 1 demi moins 1 le 1 le 3 le 6 le moins 3 le moins 6. Donc عندي le i ici c'est le point j de coordonnées je m'excuse, c'est le i de coordonnées 1 0. Ici le j de coordonnées 0 1. Le point o est le centre de repère l'origine de b 0 0 b. Fonction linéaire ديما تتعدل par l'origine. Le point o de coordonnées 0 0 appartient à cette معناها droite, d'accord. Donc عندي une infinité. علاش؟ خاطر هي الفونكسيون c'est quoi? C'est f de x égale à a fois x. Donc le a c'est donc le a variable متغير, d'accord. باهي donc أول حاجة l'image de 1 demi c'est moins 3. l'image de 1 c'est moins 6. donc كنتم تبداو في كروت تبدا لكم أوضح معناها أسهل. l'image de moins 1 demi c'est 3. l'image de moins 1 c'est le 6. donc droite الفونكسيون affine نتاع معناها la représentation graphique de la fonction f تتعدى من ce point là l'origine, ce point là, d'accord. donc نعمل notre معناها traçage. donc ici elle est un peu خاطر الكروات. donc عندي c'est la courbe. donc الفونكسيون نتاعها la courbe représentative سي سماها droite هذه سماها دي, d'accord. donc هذه سي لا كورب. باهي تو نمشيو ل dernière question. donc هذه troisièmement petit a, d'accord. donc هنا c'est le petit b. وعملنا التابلو donc inclus في le petit a في les valeurs des images b. donc عطاني deux points. donc عطاني a de coordonnées x 4 et appartient à la droite, donc t, ou le point de coordonnées le b moins 6 y appartient à la droite. donc قال لي هذا باش نطلع له. donc هذا سي un abscisse وهذا سي l'ordonnée. donc قال لي طلع له l'abscisse نتاعو donc سي x tel que le point a de coordonnées x4 appartient à d. donc هذا appartient à d. شنو معناه؟ معناه f du x égale à combien؟ égale à 4. donc ce qui signifie f de x هي شنو؟ moins 6x égale à 4. donc l'inconnu نتاعو شكون هو x؟ c'est 4 sur moins 6. donc je fais simplification par quoi? par 2. قعد لي لهنا 2 ونتقعد لي عندي moins, donc ça fait 3. donc moins 3. donc x finalement de coordonnées moins 2 sur 3. donc عبارة أخرى le point A de coordonnées شكون؟ de coordonnées moins 2 tiers 4 appartient à la droite D. D'accord. le point B de coordonnées moins 6y appartient à D. donc شنو معناها؟ معناها f de moins 6 égale à combien? égale à y. d'accord. donc ce qui signifie f de moins 6 معناها x نعوضو moins 6. donc le a fois x est donc moins 6 fois moins 6. donc moins 6 le a c'est le coefficient, moins 6 le c'est l'abscisse égale à y, d'accord. donc ce qui signifie y égale à combien? moins 6 fois moins 6, donc ça fait 36, d'accord. donc بعبارة أخرى le point B شنو le coordonnée نتاعو c'est moins 6 36 appartient à la droite, d'accord. merci, à la prochaine, Inch'Allah.